Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Арлы быдэ пыктос висёнъёслэсь Удмуртиын 2000 адями кулэ. Эмчиос пусъё, югдурез тупатоз диспансеризация гинэ. Борддоръёс пилиськемын, укноосты усьтыны уг луы. Сьӧлта ёросысь Выль Манья школаын туж но туж возьмало выльдон ужъёсты. Таӵе Шкляевез тодӥськоды-а? Адӟытон усьтӥськиз йӧскалык лыдӟиськонниын. Со сӥземын тодмо гожъяськисьлэн, критиклэн, литературоведлэн Александр Шкляевлэн 75 арес тырмонэзлы. Ижысь азбаръёсын вашкала удмурт шудонъёс. Озьы шулдыр но капчи мылкыдын кутскон сётэмын вал Удмуртиын «Пельнянь» фестивальлы. Арлы быдэ пыктос висёнъёслэсь Удмуртиын 2000 котыр адями улонысь кошке. Туннэ ракен нюръяськон дунневыл нуналлы лыдпусъёсты шараяз шаерысь валтӥсь онколог. Та нуналлы онкодиспансерын 35 000 адями учётын сылэ. Арлы быдэ та кышкемыт диагнозэз пукто 6000 муртлы. Эмчиос пусъё, арлы быдэ йыло висисьёс но, та черлэсь кулэмъёс но. Югдурез тупатыны луэ висёнэз вазь шараяса гинэ, нош со нырысь ик диспансеризация. Туэысен отчы пыктос висёнъёсты шараянъя куинь пумо амалъёс пыртэмын: анкетаын чаклам юанъёслы валэктон, цитология но маммография. Витетӥ тулыспалэ Роспотребнадзорысь ӧнерчиос ОРВИ но пуэд висёнъёсъя шугъяськытӥсь юанъёслы валэктонъёс сётозы. Вазиськыны луоз экранъёсын пусъем телефон номеръёсъя. Жингыртӥсьёс сётыны быгатозы пӧртэм юанъёсъя валэктон. Кылсярысь, кызьы утиськоно ОРВИлэсь но пуэдлэсь, кызьы валано, кыӵе висён тӥледлы паласькиз, кыӵе югдур шаерамы туннэ. Ӟырдыт телефон герӟет лымшорозь ужалоз. Борддоръёс пилиськемын, укноосты усьтыны уг луы, пурамаос сисьмемын, пиялаосыз усё. Таӵе югдур Сьӧлта ёросысь Выль Манья школаын. Татын дыр быдтытэк выльдон ужъёс борды басьтӥськоно, тупатон ужъёстэк школа куашканы быгатоз. Сюбеггес луысал ке, дак со кемась куашканы кулэ вал ини вообще-то. Быдэс стенаез татчы усьтыны. Технологиен дышетӥсь но завхоз школа котыртӥ нуналлы быдэ ортчо. Юрт куашканы кутскемын, сое чакласа возёно. Цоколез куашкамын, уллань даже копак лэчкемын ини аскесэ. И тӥни пилиськемын стена. Везде по окружности трос адӟетӥ озьы вал ини. Спортзалъёсын вообще туж мур усьылэмын ини. Школа 1977-тӥ арын ӝутэмын. Соку юрт котыртӥ асфальтлэсь отмостка лэсьтӥзы. Ог 15 ар талэсь азьло со пыргиз. Солы луыса ик кирпич кузя мускыт тубиз. Борддоръёс та дырлы куинь интыын пилиськемын ни. Кышкытлык кылдэ, что со интыетӥ куашканы быгатоз шуыса. Собере милем воштыны кулэ на укноосмес, кудъёсыз пулэсь лэсьтылэмын, ведь рамаосын, малы ке шуоно Роспотребнадзор милемлы сыӵе куронъёс пуктӥз. Укноосмы уг ни усьясько, пытсамын, самбырезъёсын, горшокъёсын кутылэмын. Укноосты воштыны балетъёсысь быдэн одӥген ке но коньдон висъяськиз дышетонъя управление пыр. Табере одӥгзэ ке но укноез урокъёс вискын усьтыны луэ, нош азьвыл туж секыт вал. Проветривать ум каре вал. Если форточказэ усьтоно ке, со но куашканы может. Сыӵе ини укноосмы. Азьвыл дышетсконни агрошколаын лыкен ужакуз капчигес вал, верало школаын. Соку кӧня ке гектар мос вылын ю-тысь, бакча емыш будэтӥзы, вузазы уксё поттӥзы. Нош солы лэсьтӥськон материалъёс басьтылӥзы. Тупатъяськом, маре быгатӥськом асьмеос лэсьтыны. Цоколез тӥни заливать тылӥм, укреплять тылӥм кирпичен да бетонэн. Рамаосты вошъялӥм, кӧня ке, кӧня быгатӥм. Табере луонлыксы ӧвӧл, нош юрт куашка. Югдур воштӥськыны кулэ туэ. Школа элькунысь выльдыны чаклам мерлыко юртъёс пӧлы шедиз. У нас таких уже объектов больше 600 по всей республике. А финансирование, денег, чтобы их отремонтировать, нужно больше 3 миллиардов. По Селтинскому району сколько у нас объектов? 16 объектов. Со объектъёс пӧлын вить школаос, кык нылпи садъёс, клубъёс, ёрос эмъяськоннилэн стационарез. Выль Маньяысь дышетсконэз выльдыны 5 миллион 200 сюрс манет висъяны чакламын. Ужъёс борды кутскозы туэ тулыс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын жуг-жагез поттон понна нырысетӥ тыриськон кагазъёс квитанциос ысъяны кутскизы. Матысь нуналъёсы сое вань улӥсьёс басьтозы ини. Жуг-жагез поттон понна дун энергосбытлэн яке управляющий компанилэн квитанцияз пыртэмын луоз. Но вераны кулэ, управляющий компаниос но улосвыл оператор куспын огкылъёс трос кутэмын ӧвӧл, ог 22 процент гинэ. Соин бадӟым люкетэз улӥсьёс кылем-мылемъёсты поттэмзы понна дун энергосбытысь вуись кагазъёс пыр тырозы. Отын со нимаз чурен висъямын луоз, сак чаклано, кӧня адямилы тыриськон лыдъямын. Со лыдпус пропискае уг тупа ке, вазиськоно квитанция келям компание. Кызьы утялтӥське жуг-жаг, чаклалозы мерлыко огазеяськонлэн ёзчиосыз. Рейд ортчиз Дэри ёросын. Татын бадӟым шекъёс шараямын ӧвӧл. Улосвыл оператор уж борды басьтӥськем бере жуг-жагез ӵемгес поттыны кутскизы, пусъё улӥсьёс, но ӧвӧл контейнеръёс. Соин жаг поттӥсь машина татчы азьвыл чаклам радлыкъя расписание ик ветлэ. Но кивалтӥсьёс оскыто: 200 но солэсь трос улӥсен гуртъёсы куинь ар ӵоже контейнеръёс пуктылэмын луозы. Но мукет ёросъёсын Дэриын кадь югдур капчи ӧвӧл. Мерлыко огазеяськонысь ёзчиос пусъё: соос доры арня куспын 20-ё пала ӝожтӥськонъёс вуо. Соин ик вуоно рейдэз ортчытоно ёрос ӵапак соосты лыдэ басьтыса быръемын луоз. Сиён-юон вылын гожтэм поечи ГОСТъёс понна бадӟым штрафъёс юнматэмын луыны быгатозы. Таӵе ӵектон келямын Россия кивалтэтэ. Росстандартын верало, али пичи ӟечлыкен продукци поттӥсь предприятиос сиён-юонъёсазы ГОСТлы тупа шуыса пус пукто. Со понна нокыӵе кыл кутон юнматэмын ӧвӧл. Табере Россия кивалтэт ӵектонэз умоен лыдъяз ке, штраф тыроно луоз. Чакламъёсъя, со тыриськонъёс ар ӵоже табыш поттэмлэн 1 процентэз луыны быгатоз. Нош кыкетӥзэ сюремъёс 3 процентсэ тырозы. Таӵе кыл кутон кизер эстӥськонэз вузан рынокын югдурез тупатыны юрттоз, пусъё Росстандартын. Та дырлы ӵектон умоен лыдъямын ни контрафактэн нюръяськонъя кун комиссиен. Матысь дыре ужкагаз келямын луоз Россия кивалтэтэ. Россиысь журналистъёслэн но гожъяськисьёслэн союзъёссылэн ёзчиез, Удмуртиысь тодос но лулчеберет удысъёсысь дано ужась, критик, Удмурт кун университетысь доцент, филологи наукаосъя кандидат, ваньмыз та Александр Шкляев сярысь. Туннэ Александр Григорьевич 75 арессэ пусъе. Юбилейлы сӥзьыса йӧскалык библиотекаын «Таӵе Шкляевез тодӥськоды-а?» нимо адӟытон усьтӥськиз. Кыӵе луыны быгатэ Александр Шкляев, тодӥз Вероника Ваулина. Александр Григорьевичлэн аслаз киыныз гожтэм кылбурзэ, «Ыжпи» нимам со сое. Ыжпи сярысь кылбурзэ 10 пол тупатъяны курем на Аркадий Клабуков. Бӧрысь гинэ сое газетэ печатлаллям. Витетӥ классысен кутскыса Александр Шкляев гожъяськон удыс борды ӝабырскиз. Журналистика ӧрае ке сюрысал, поэт но прозаик луысал, мылкыдзэ усьтэ гожъяськись. Ӵем юало, а кытысь тӥ, кызьы тӥледлы кылдӥз малпан гожъяськыны, мон шуисько, а вот вылысь, вылысь, шуо, а Инмар-а, мар-а, шуисько, ма ӧвӧл, Инмар ӧвӧл, а мон пичи дыръям палатин кӧласько вал но, учкисько вал ян потолоке, а потолокмы лякемын вал газетэн. И вот соин ик мон газет заголовокъёс, йыръянъёсты, авторъёсты отын лыдӟисько вал, соин ик со мынам пичи дырысеным пыремын сюлмам. «Таӵе Шкляевез тодӥськоды-а?» нимо адӟытон йӧскалык лыдӟиськонниын литературоведлэн 75 ар тырмон юбилеезлы сӥземын. Пичи дыръяз гожъям ужъёсыз, кылбуръёсыз, веросъёсыз — зэм но, та адӟытонын критик но доцент, филологи наукаосъя кандидат Александр Шкляев мукет тусын. Татын со кылбурчи, веросчи, пычкылон чуръёсын печатлам книгаослэн авторзы. Пичи дыръяз ик быгатэм ини пичи муртлэсь дуннезэ, пуш дуннезэ возьматыны. Вакчияк веросэз но тани сюриз 1960-тӥ арын потэм «Молот» журналын, лыдӟыса мон потӥ. Пичи пилэсь характерзэ возьматыны быгатэм ини со соку ик. Александр Шкляевез юбилееныз ӟечкыласа, йӧскалык библиотека «Даритель года» нимен пусйиз. Уго со уно книгаоссэ, ужъёссэ лыдӟиськонние жалятэк кузьмаз. Со критик но литературовед сяна, прозаик, кылбурчи, шаржъёс гожъясь. Удмурт кун университетын журналистикая кафедралэн доцентэз, гажамон дышетӥсь. Туннэ нуналозь котьку но журналистика направлениез азинтэ, солы луыса Удмурт кун университетын нырысь таӵе специальность кылдӥз, собере нимысьтыз кафедра кылдӥз, солэн туж бадӟым аспӧртэмлыкез вань мукет дышетӥсьёсын ӵошатыса, со юмор пыртӥ быгатэ туж лэчытэсь ужпумъёсты ӝутыны. Мон точно шуысал, мыным туж бадӟым шуд усиз соин ӵош ужаны. Студентъёсмылэн, туала студентъёслэн тужгес но куронъёссы пӧртэмесь, но туала арын но Александр Григорьевич туж гажамон адями, туж гажамон дышетӥсь. Сое яратыса верало студентъёсмы, сое гажаса верало. Энциклопедический тодон-валанъёсыз шуыса сое веранэз ик ӧвӧл. Александр Шкляев выль ужъёс бордын тырше. Туала удмурт литературалы сӥзем книга но пыӵкылон жанръя бичет поттыны малпа. 75, мон уг шӧдӥськы, малы ке шуоно мон шӧдӥсько, мон дистанциын бызисько на, и дистанция кузь луыны кулэ кадь. Мынам кылбуре мон аслым ачим гожтэм шаш, кинлы 90 ик, кинлы 140, солы туж егит потӥсько на дыр мон, кинлы нош 50 на, кинлы нош 60, солы мон туж мӧйы адӟисько на дыр, адӟиськисько на дыр мон. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Цирке ӧтён билет басьтӥзы Воткинскысь но Сьӧлта ёросысь трос пинал будэтӥсь кык семьяос. Таӵе кузьым соослы лэсьтӥз Элькун тӧро. Воткинскысь Каданцевъёс миым Удмуртиысь тужгес усто семья ним басьтӥзы. Котькудзы сярысь нимаз вераны луэ. Атайзы спортэн выре. 2008-тӥ арын пичи пиналъёслы спорт школа усьтӥз. Анайзы ужа крезьгуро колледжын. Солы луыса быдэс семьязы пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсы пыриське. Цирке билетъёс Каданцевъёслы, Сьӧлтаысь Кудяшевъёслы сямен ик, Элькун тӧро доразы вуылыкуз кузьмаз. Соин ми вераським, ну, кыӵе проблемаос милям семьяын, да мар да что. И со юаз милесьтым, со пиналъёсмы кытчы ке ветлӥзы-а, ӧз ни, пиналъёсмы-то милям некытчы ӧвӧл на потэмын вал. Вот. И, ну, цирк со вань цирк, котькинлы но яра, особенно пиналъёслы, смешное, чудное, шуо отын. Кудяшевъёс цирке бадӟым семьяенызы вуизы. Соос, анай-атайзэс лыдэ басьтыса, 20 кузя. Кузпалъёслэн асьсэлэн кык пиналзы, мукет 16-ез нылпи юртъёсысь басьтэмын. Табере кык нунокъёссы но шумпотто ни. Ми улком туж урче, пиналъёсынымы, пиналъёс огзэсты огзы чакласа уло, бадӟымъёсыз чаклало пичиоссэ. Пиналъёслы цирк кельшиз. Каданцевъёс татысь адӟытонъёсы вуылэмын ни вал, нош Кудяшевъёс нырысьсэ. Соос ваньзы ӵош, нокинэ обидитэк, лыктыны мед быгатозы шуыса, ёрос быдэс автобус висъяз. Нош цирк адӟытон кема нуналъёс ӵоже мылкыдэз ӝутӥсь тодэ ваёнъёс кузьмаз. Елена Егорова, Елена Галимуллина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шоркар азбаръёсын вашкала удмурт шудонъёс. Озьы шулдыр но капчи мылкыдын кутскон сётэмын вал Удмуртиын «Пельнянь» фестивальлы. Лиза у нас не выльток. Давайте вместе крикнем ей. Не выльток! Не выльток! Лиза, да, Лиза не выльток, растяпа. Небыльток но удмурт вашкала удмурт шудонъёс мылкыд сётӥзы Ижкарын улӥсьёслы шутэтскон нуналъёслы. Калык юмшаз шаерамы кутскем «Пельнянь» фестиваль улсын доразы шудонъёс ортчытыны куриськонъёс 50 пала азбаръёс келязы, вормизы витез. Удмурт шудонъёс пыр улӥсьёс тодматскизы калык крезьгурен но, фольклорен но, сям-йылолъёсын но. Ватсалом на, «Пельняньлэн» дунневыл нуналыз фестиваль кутскиз гинэ, азбар шудонъёс сяна чакламын на пӧртэм тунсыко ужрадъёс, соосын тодматскыны луоз фестивальлы сӥзем вотэс бамын. Нош йылпумъяськоз ческыт ужрад арня пумын Ижкарысь шор площадьын. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарын конькиен нискыланъя «Лёт надежды нашей» огъя Росси праздник ортчиз. Со огдыре кунлэн 50 пала каръёсаз радъяськиз. Йӧ вылэ потӥзы пичиосыз но, бадӟымъёсыз но. Оглом 500-лэсь ятыр куронъёс ӧй вал, валтӥсез коньки вылын возиськоно но дистанциез ортчоно. Туннэ нырысьсэ коньки вылэ султоно кариськи, так ке толалтэ амалъёсыз туж яратӥсько, и соин ик таяз амалын асме эскерыны малпай. Таӵе ужрадъёс, кытын трос калык пыриське, со туж кулэ адямиос понна, мон малпасько, и пиналъёслы но адӟем карымон, соку тросгес калык спортэ кыстӥськоз, и тросгес чемпионъёсмы асьмеын вордӥськозы татын, Удмуртиын. 30 градус кезьыт луыны быгатоз туннэ, вордӥськонысь пуксёнэ выжон уе, иворто Удмуртиысь гидрометеоцентр. Шаермылэн шор ёросъёсаз термометръёс 19-ысен 24 градусозь возьматозы, нош уйпалан 30 градусозь кезьыт луыны быгатоз. Куазь уз воштӥськы, кезьыт луоз нуназезэ но 19 градусысен 20 градусозь. Тӧл уйпалась но шунды ӝужан палась пельтоз, нуназе со кужмоялоз, секундскын 8–13 метрозь пельтоз, лымыялоз, пелляськоз. Спасательёс эскериськыны куро, кузь сюрес вылэ потонлэсь возиськоно. Туннэлы ваньмыз. Иворъёсынмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс СПб ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.